Nang kalima, hukmu ta'addudil jumu'ati. Hukum berbilang-bilang Jumat. La yajuzu ta'addudul jumu'ati illa fi tsalasi halatin. Tidak boleh berbilang-bilang Jumat itu kecuali pada tiga keadaan. Dalam satu kampung, satu desa, satu kota, kada boleh Jumat tu lebih dari satu, kecuali dalam tiga keadaan. Yang pertama, idza hasala ijtima'uhum fi maudhi'in wahid bimasyaqqatin azimah. Apabila sulit berhimpunnya mereka di suatu tempat dengan kesulitan yang besar. Andai kata di Barabai ini hanya ada sebuah Masjid Sulaha. Hanya ada sebuah Masjid Sulaha. Nah, maka orang-orang ini berkumpul samuaan di Sulaha itu mendapat kesulitan nang besar. Mendapat kesulitan nang besar. Nah, boleh mendirikan masjid walaupun jaraknya berdekatan dengan Masjid Sulaha itu. Boleh berdekatan dengan Masjid Sulaha itu. Kenapa sebabnya? Karena terhimpunnya orang dalam satu masyakat yang besar. Sini kada dijelaskan beliau pengertian masyakat nang besar tu kaya apa contohnya. Nah, sehingga boleh masjid itu berbilang-bilang dalam satu kota, satu desa. Apabila sulit terhimpunnya mereka pada satu tempat dengan kesulitan yang besar. Nang kadua, wa inda khaufil fitnah baina fi'atain. Ketika takut fitnah antara dua kelompok. Umpamanya ini Masjid Sulaha, ini ampun orang Barabai Darat. Sedangkan nang sembahyang di Sulaha ini orang Barabai Darat ada, Barabai Kota ada. Nah, ini terjadi permasalahan antara Barabai Darat, Barabai Kota. Ada pertengkaran, ada perkelahian, ada masalah apa, sehingga orang-orang di Barabai Kota ini menjadi kada merasa aman, nah, dengan sembahyang di Barabai Darat. Nah, boleh orang Barabai Kota mendirikan Jumat walaupun berdekatan dengan Masjid Sulaha ini. Boleh itu. Nang ketiga, wa idza ba'udat atraful balad, bila mana jauh ujung-ujung negeri, ujung-ujung kota, ini kota besar, sehingga jauh ujung-ujungnya, bihaitsu la yusma'un nida, sekira-kira kada didengar azan. Nah, orang bahari menghitungnya sekitar 1900 meter. 1900 meter kurang lebihnya. Nah, jadi ini penduduk ini penuh di kota ini hibak. Masjid ada sebuah sini. Cuma di apa, kota ini luas, boleh di ujung kota sana pulang maulah masjid, asalkan jaraknya sekitar 1900 meter. Nah, jadi tiga perkara itu aja nang membolehkan lebih dari satu dilaksanakannya sembahyang Jumat itu. Nang keenam, masalahnya pulang hukmul jumu'ati idza ta'addadat li ghairi hajat. Hukum Jumat bila mana berbilang-bilang dengan tiada hajat. Ini sebenarnya kada perlu di Barabai ini banyak-banyak masjid umpamanya. Sebenarnya itu kada perlu, cukup dua. Nah, ini kada diulah situ kamari masjid. Nah, sehingga jarak satu dengan yang satu parak. Sulaha, dari Luhur Palihin, Tandui, sana Al-Huda, sana lagi Riyadus Salihin, sana lagi apa ngarannya, Darul Faizin, sana lagi Al-Ma'sum. Nah, sakuliling belirit masjid. Nah, andai kata itu dibangun tanpa hajat. Nah, tanpa hajat, andai kata itu dibangun tanpa hajat, kaya apa hukum Jumatnya mereka-mereka ini? Lain Imam Maliki. Imam Maliki itu kalau sidin kada ngalih. Masjid nang pertama dibikin nang mana di situ nang sah, nang lain tu kada sahnya. Nah, mazhab Syafi'i kada demikian. Syafi'i kada. Nah, jadi inilah halatun, beberapa keadaan. Nang pertama, an taqa'a ma'an, bahwa jatuh kedua-duanya itu besertaan, taimbai. Sambahyang Jumatnya di masjid nang banyak nih, nang kada perlu banyak-banyak masjid nih, taimbai sambahyang Jumatnya. Fal hukmu annahuma tabtulani, batal kedua-duanya. Batal kedua-duanya. Umpamanya ini di Sulaha. Sulaha ini, mun Sulaha lawan Tandui ini sadang haja jaraknya. Datang si Dalilul Palihin di tangah-tangah. Lalu samuan kada cukup lagi jarak ka Sulaha. Tanggung, ka situ tanggung. Apakah Masjid Dalilul ini parlu kah dibangun? Hajat kah kada? Kita kada tahu, nang bangun nang tahu. Ini andai kata itu dibangun kadada hajat. Urang ka Sulaha kada sulit, ka Tandui kada sulit, kan kada hajat ngarannya, dibangun kada hajat. Kaya apa hukum Jumatnya? Andai kata nang tiga buah belirit masjid ini nah, nang mana nang tadahulu itu nang sah, nang tadudi kada nang sahnya. Nang tadudi kada nang sahnya. Amun taimbai, katitiganya kada sah. Nah. Jadi kalau sudah demikian, fayajibu alaihim al-ijtima', wajib atas mereka itu berkumpul. Kumpulakan jadi satu. Wa i'adatul Jum'at, dan maulangi Jumat marratan ukhra, kali yang lain. Ulangi biasa Jumat, jadi kumpul, nang di sana kumpulakan, nang di situ kumpulakan, kumpul jadi satu sambahyang Jumat biasa. Nah, kaya itu. Wal ibrah bis sabqi, dan ibarat nang dengan badahulu itu binutqir ra min takbirati ihramil imam, itu dengan menutur ra daripada takbir ihram imam. Itu nang diitibar. Kalau salamnya tadudi kada jadi masalah, nang penting ra-nya Allahu Akbar itu tadahulu. Misalnya Sulaha tahandap Allahu Akbar. Hanyar Dalilul Allahu Akbar. Nah, Dalilul kada sah lagi. Andai kata si Dalilul nih dibikin kada sesuai keperluannya. Jadi bukan tadahulu khutbahnya, bukan tadahulu sambahyangnya, kada, tadahulu takbiratul ihramnya. Ra-nya Allahu Akbar tuh. Di situ diukur. Nah, di situ belirit misalnya mulai Bawan, Bawan lagi apa, Simpang Manjang, Simpang Manjang taruskan itu apa ngarannya, Agung, Agung ka Sungai Tabuk. Itu belirit tuh kira-kira kada cukup semuaan jaraknya 1900 meter. Nah, jadi apakah itu memang perlu dibangun karena hadir sulit di tempat? Amunnya kada perlu, nah siapa nang terdahulu? Jadi satu aja sebagian nih. Sulaha sama, Agung sama, Al-Huda sama, mana-mana sama. Karena jaraknya samuaan parak-parak nih. Jadi nang mana nang terdahulu itu nang sah. Jikalau kada perlu tadi. Nang kedua, an tasbiqa ihdahumal ukhra, bahwa berdahulu salah satunya akan yang lain. Fal hukmu annahu tasihhus sabiqah, maka hukum yang sah yang terdahulu, wa tabtulul mutaakhirah, dan batal nang tadudi, fayusalluna zuhra, maka mereka wajib sembahyang zuhur. Wajib sembahyang zuhur. Misalnya di Sulaha orang sudah kamat. Di Sulaha sudah kamat, di Dalilo beluman lagi orangnya, masih mahutbah. Tadahulu Sulaha tentunya. Nah, maka orang Dalilo ini sembahyang Jumatnya kada sah dan wajib imbahnya sembahyang zuhur. Itu kita contohakan andai kata kadada hajat maulah Dalilo itu. Atau Dalilo badahulu umpamanya. Nah, Dalilo khutbahnya handap, baannya ancap. Jadi begitu ini tuntung sudah, Sulaha masih khutbah. Nah, Dalilo nang sah, Sulaha jadi kada sah. Sama nang tadahulu itu nang sah. Masjid tuha karena anum kada jadi masalah lagi. Jadi nang mana marasa tadudi tuntungnya wajib zuhur. Nang katiga, ayyusyakka fis sabqi wal ma'iyah. Nang katiga ini bahwa diragu-ragukan pada terdahulu dan baimbai. Ini ragu-ragu, Agung kah nang tadahulu, Sulaha kah nang tadudi, Dalilul kah, kada, ragu-ragu, kada nang tahunya. Fal hukmu, maka hukumnya, annahu yajibu alaihim, wajib atas mereka, ay yajtami'u, bahwa berkumpul samuaan, fayusallul Jum'at, sembahyang Jumat di lapangan sana kumpul samuaan. Nah, li adami tayaqquni iqamati jum'atin sahihah, karena tiada diyakini satu Jumat nang sahnya. Karena kada nang tahu nang mana nang sah. Nang tadahulu siapa, tadudi siapa, kada tahunya. Kumpul samuaan sambahyang Jumat baasa. Nah. Nang kaampat masalahnya pulang, ayyu'lama, bahwa diketahui, anna ihdahuma sabaqatil ukhra, bahwa salah satu keduanya itu ada nang tadahulu. Tapi walam yu'lam ainus sabiqah, tapi kada tahu nang mana nang tadahulu. Nang mandangari nang kada ka Jumat bibinian. Jar bibinian tadi ada nang masih mahutbah, ada nang sudah kamat. Cuma nang mana nang masih mahutbah, nang mana nang kamat kada tahu jua. Fal hukmu annahu yajibu alaihim an yusallu zuhra, wajib sembahyang zuhur. Wajib kedua-dua masjidnya itu sembahyang zuhur. Nah, li'annal jumu'ata qad hasalat, karena Jumatnya sudah hasil. Zuhur wajib. Nang kalima, ayyu'lama sabqu ihdahuma, bahwa diketahui salah satu nang terdahulu. Wa ainus sabiqah, dan tahu nang terdahulu misalnya Dalilul. Walakin nusiyat, tapi kada ingat lagi nang mana nang terdahulu. Fal hukmu annahu yajibu alaihim, hukumnya wajib mereka sembahyang az-zuhra, zuhur. Li'annal jumu'ata qad hasalat. Nah, jadi masalahnya ini melaksanakan sembahyang zuhur sesudah Jumat itu ada hukumnya wajib. Ada hukumnya wajib. Jadi bajumat zuhur pulang. Nang wajib ini nang macam apa? Nang wajib ini nang diyakini, nang diyakini bahwa berbilang masjid ini kada hajat. Nang kadua, Jumat di masjid saurang tadudi pada urang. Nah, ini wajib mereka sembahyang zuhur baasa. Wajib sembahyang zuhur imbah Jumat pulang. Apabila diyakini bahwa berbilang Jumat ini sebenarnya kada hajat. Nang kadua, masjid nang saurang sambahyang ini tadudi. Nah, wajib zuhur imbah itu. Wajib zuhur. Nang kadua, sembahyang zuhur itu hukumnya adalah sunat. Sembahyang zuhur hukumnya sunat. Nah, nang sunat ini nang diragukan, hajat kah kada kah? Ya mungkin macam kita di sini nih, Apakah diparluakan kah sebanyak ini masjid atau kada kah? Kita ragu-ragu. Kita ragu-ragu. Dan kita meyakini bahwa ampun kita ini tadudi pada urang. Nah, ini sunat sembahyang zuhur sesudah Jumat itu. Nah, jadi nang sunat ini nang pertama, nang sunat maulang zuhur ini nang diragukan berbilang Jumat ni hajat kah kada kah? Pun saurang pas takana tadudi. Nah, ini adalah sunat inya maulang. Macam misalnya Sulaha, Barabai ini, Sulaha. Apakah di Barabai ini hajat kah sebanyak ini masjid? Ragu-ragu. Kebetulan pas Sulaha tadudi pada Dalilul. Nah, urang di Sulaha tu sunat maulang zuhur. Sunat maulang zuhur. Ada lagi sebuting nang haram maulang zuhur. Kada boleh maulang zuhur. Jam sambahyang di Matang Birik. Matang Birik tu kada ada masalah manyaurangan masjid di situ. Tadahulu kah, tadudi kah pada urang. Nah, di situ kada ada yang diulang-ulang dan kada boleh maulang. Kenapa? Karena Jumatnya di tempat itu kada berbilang. Nah, kada boleh maulang. Jadi tiga macam maulang zuhur. Pertama wajib, nang kedua sunat, nang ketiga mumtani', kada boleh.